2, 3. Se les invita cordialmente a Llano Grande, a la familia López, a los elotes y esquites. Ahí está. ¿Cuándo? ¿Y quién lo va a hacer? El 15 ¿De de qué? septiembre. ¿A dónde? Llano Grande. ¿Qué horario? De 6 de la tarde a 9 de la noche. No es Es fogata. fogata. De 6 a 4, 5 de la mañana. Ay, joder. Sí. Viva la familia. Fogata, viva la familia.